RSO ye Allahu Akbar hoóde tará mujahed hoiyóre lokob dibo. Allahu Akbar hoi hoi maijjé de añárar fuaindóre. Allahu Akbar íba halla hoó foré, íba hon thaimor modé hoó foré. Aziya añáráre maribár cómot aññí uggúa kolma foijjí de musolman, aziya aññí uggúa zati óiye baade, aññí zatilla ham gorí, din Islamolla ham gorí. Ar kain cúru goijjí de mosolar modé añáre maribálla Allahu Akbar hoó foré niki RSO ttu, RSO r fuaindóttu, háiwanor fuaindóttu. RSO ttu ettór kapasiti óiye, Ruáingga koumottún eilla goríyore fuain biyai biyaiyore RSO re di diyore añára Ruáinggare maribálla diya foribó niki? Ruáingga koume iín niki faiyé de? Assalamu alaikum warahmatullah. Aññí Ruáingga zatir ekkán voice message foóñsaitam sair, zati ókkol. Añára Nemne Toumore 12ta 45 minit foijjonto óibo. Mara cúrur modé añára agagura kobza gorí mal samana beggún kiliyar goijjí. Gorí baade Mog bagi gólor gái. Mog bagi gólor gáide thaimor modé hétunor modé añárar fuainde mari mari Debunna Maikar ofis zibán Miyaró fara hoó. Miyaró mosjidor niyot Maikar ofis asé. Héçe foijjonto logi añára duñrai duñrai mari mari gorí. Yá baade ei intu fulic gáñçi héçe foijjonto giyé añára mari mari. Mani fura Nemrere de zedún hátiyar guruf ítara sorkaror táke añára agagura duñrai ín. Duñrai baade Mog bagi gólle to Mog bagi añárálla nain no goré. Maramari goittó Mog bagiye zehón bicí aiyóre marer to añára sibi dóijji. Sibi dórar modé ekkuwar intu, Gondumor intun RSO r íne aiyóre. Úrure Dabbalar gáñçir yíantu añárar fuaindór úrure ami yíantu to añára giya alert no accílam. Kiyólla RSO ye yíantu aiyóre no maribó, añárar ekkán héilla biccác. Kiyólla RSO re ze honó thaimor modé aññí thiañ foicá loi modot gorí, tarár loi ekkán relation asé. Tóile RSO ye zehón maijjé añárar fuain dam dam fori giyói. Yían modé. Fuain yían modé sairjon fori giyói, fori giyói mottor ela fuain de ela yíantu no maramari óiye. Ela añára ekzon ekzon zugazug gorí no fari. Añára hoddúr bek aiccí ei muhurto. Toóu to Mog bagi góli no aiyé. Añára intu no, añára intu rocket launcher marir, RPG-7 marir. Tóile añára yó dobo zehón marir Mog bagi nuwar modé RSO ye mari Gondumor kumor intu. Bangali maincé hoódde ín tuáñrare RSO r fuainde ekka tuáñrare ekka marer. Bangali ókkol ziín asé manúic ín añárar fuaindór loi forisoy asé de maincé nize baze hoódde. Tóile añárar fuainde nize baze loótte RSO r fuaindóre hoódde tuáñra añárar ekka marer hoódde no hoódde hoódde no faidde keén munafek ókkol duniyar modé. Yá baade raitor ebbótto maramari soille Mog bagire añára aitó no di, añára ziín doulot faiyí, gonimot faiyí, mal ínoré de asé añára sibi dóri táki. RSO ye hoóde tuáñrar modotolla hoóde aññí 20 zon manúic de ínoré biccác goró. Ela Mog bagi Samma Háñçar intu fudda hottú hálor e saidottú uçí aiyér. Tóile taráre rukíbolla bóli thík asé tóile do. Hotá tará hoiyér eén hoiyé do. Eén hoi diyé, diyé de eçé aññí ziyót así, yían modé añár headquarter or modé. Ítara RSO r fuainde ene yíantu gírar bútore góille, kintu tará ehón añáre no deké, zaga siné ítara. Tará yíantu góliyóre, ene hotát gorí gírar bútore góille mottor, foóila FIR dibo, Mog bagire zodi diyé, yá baade ene dhas, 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 añár hansa bazaisé maredde. Guli. Aññí zikká zikká zair híkka híkka guli maredde RSO ye. Añáráre zodi RSO ye zodi guli no maitto, añárar bútore góliyóre, RSO re añára cúzuk di di, zodi añáráre guli no maitto bóli, añára biccác goijjí zati hísabe tará yó koumolla ham gorér bóli. Modotolla dhaikkí. RSO ye zodi añáráre guli no maille, Mog bagi añárar loi zibonot giya goi no fare. Guñça dui din dui rait larái soille de, engorí Mog bagi gar uzu goli no fare. RSO ye añárar fuain ziín commander, senior commander ókkol asé, ziín añárar barik barik fuain asé, RSO r fuainde dhas dhas ín félai di félai. Ín félai de, onor dara norom muni ki goríbo? Ela fuainde duñri aiyé hoódde ki RSO ye añárar fuain beggún mari félai der. Ei Kutufalangor uggúa adissa hoódde, ítar nam fuainde zane, ítara aiyóre hoiyé. Ítar nam mane añára aiyóre hoiyé. Tóile accá, thík asé, RSO ye maille tuáñra ela ki goró? Tuáñra age ekká bek aiyó. RSO ye ki goijjé? Ela añárar fuain hodin átiyar loi Bangladecór kúle faraiyé de eçé. Adissa tará hoódde ítara yá bot bot añárar fuaindóre guli dóri dóri ere átiyar gún hári loiyé. Añárattú hóñtorowa AK-47, G3 éilla miyáiya hóñtorowa átiyar hári loiyé RSO ye. Yá baade ar hodin RSO ye ki goijjé, kemfottú tarár geramir loi forisoy asé de éilla manúicoré bot bot, giya Rosibilor zibá, Thénghalir zibá Gofur ciyarmen asé, óite fare taré bírai falla. Taré de asé, ei, tar teyó manúic di beçai bot bot fuaindóttu átiyar hári lowa lage. Ela Mog bagiye Bangladecór intu garí loi ai. Rosibilor intu, Damonhalir intu garí loi ai de hon uzan marer. Ela fuainde Bormáttu maredde, híinoré mukabela goríbo né? Ela Bangladecóttu uzan maredde, eçé aññí edde basibár nái. Hé duróttu Bangladecóttu aiyóre maijjé dé eçé, yíanottu duwá fua moijjé. Ín bicí barík fuain ín, íne ekzone guñça Mog bagiré mari mari maáñika yum báraiyé dé héndilla, Tumburu ziyán maáñikar ofis asé, Mog bagiré mari mari héçe loigiyé. Ekzone loigiyé dé héndilla fuaindoré mariyóre ARSU ye dé Mog bagiye mariyóre félai diyé. Ela félai diyóre fuain aró norom ói giyói, ziín senior senior fuain asé, ín beggúlum félai di félai. Félai di baade ela bad baki gura gara fuain ziín asé, zehón zaf di zargói hín uçí no fare fán. Dhas, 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 ARSU r fuainde dhas, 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 SMG mara cúru. Aññí uddá basi no faribán goríyore SMG mara cúru. Aññí toó foijjonto ARSU r uzu nol fírai no di. Toó foijjonto añárar fuainde ARSU r gar uzu no mare, tuáñra añáráre ká maro reng goiyóre. Age tuáñra Mog bagi añárar loi maramari goródde ín gonimot loi zaibói goi. Yá baade aññí ARSU r mastor Aifore hétunot mesej didde. Aññí hoóidde gonimot faiyé de ín, tuáñra loi añára loiyóre ín zati hísafe tuáñra yó ek zati, añára yó ek zati, ek dórmo, tuáñra yó Ruáingalla ham gorór, aññí yó Ruáingalla ham gorídde. Añára ín, añára átot tákon mani tuáñra ARSU r átot asé de. Duní zone bák zuk gorí loiyum dorhar foillé, toó tuáñra age Mog bagiré rukó, ar noóile ín ducmonor átot zaibói goi. Eén hoóiyoré jiníc yián de asé, enggúri mesej di de, hóde aññí no hoói, norom norom goríyoré misá hotá hoói. Untú misá hotá hoóat asé, intú itará añáráre hái felér ARSU r íne. Yá baade Bangladecór BDR dóijje dé eçé Moloi Mahannur zibá asé, híba zai zaiyoré añárár fuainnúnoré BDR r átta bon gorái féla faiyé, tarár ziín foriso, tará ziín dalal fit goijjé, tarár fuainnúre. Híinoré tará súrai súrai loi giyé goi. Añárár fuainnúne aró théli diyé, ín hóde dhahaitor fuain buli hoói hoóiyoré. ARSU r Moloi Mahannure, kemfor modé asé dé Moloi Mahannure. Ín fuaindór gobaya. Buijjó né? Fuainde goba di di na. Yá baade Rou Sibilor ziyán giya cycle center asé, yíantu tinnó átiyar hári lodde ARSU r fuainde, e tunómo fuainde añáre kol mari gudor de, asól añáráttu fuainde átiyar hári lodde ARSU r fuainde. ARSU r ki duc goijjé de añára, ARSU re añára dhaki fere ARSU ye añáráre marer. Ibá ki? Yíantu no hári loi. Agagura ducmoni zedún gorí faijjé de ín beggún óilde muloto itará Mog bagi success óiye de ARSU ye añáráre maijjé de tolla. ARSU ye zodi añáráre no maitto, añáráttu átiyar loi zai no faitto, añárár átiyar loi zai no fari aiyó. Añárár ziín doulot fai, gonimotor mal fai, ín loi zai faitto, loi zai no faitto. ARSU ye añárár bútore goli maranor dara, añárár fuaindór bútore goli maranor dara, añárár ziín fuain, senior fuain asé, ínoré maranor dara, ARSU ye maranor dara, añára norom ói giyé goi. Ar guñça dinor giya 12ta 45 óite loi, tarfor din, edin raite raitbór, dine dinbór. Yá baade abar tarfor din dine dinbór, tarfor din abar raite raitbór. Añára keéngorí óre uáicca tiráicca keéngorí nain goijjúm, zodi bútoror maincé maredde óile. Zodi añára hái faittám, dobos gorí óre mozbut óite, gaa dóro táito, ARSU yó de añáráre, ARSU loi Mog bagi loi dini fati miliyóre añára norom gorí no faitto. Becbák añáráre zulúm goijjé dé éçe bútore ARSU ye. Mog bagi añárar loi giya goi, añárar fuainde endilla gorí lorai goijjé tarár loi Mog bagir loi endilla. Gáñthi kuk gorónor fore, gáñthi kuk gorónor fore fuainde endilla lorai goijjé, ekkán mani ki fuaindór mujahid ókkol, mujahid ókkolor bahadurire kuare zahir goijjé. Híyot cóhid óiye, ín bodi en ói fuainde lorai goijjé. Te añáráre becbák hóti gorí faijjé de óilde ARSU, ARSU r dara añára nuksan óiyi, ar noóile añára nuksan no óitam. Aññí ARSU re, ARSU r mastor Aibore yar age, yar ek bosór age hoiyí de ki Arkanor modé military hókumot hodún asé, ei itará Mog bagi hodún asé, inor uggúa emon sai, añáráttu fouj bana foribó. Añáráttu fouj bana foribó, fouj ín banaité añáráttu fil nái, tuáñttú bana foribó. Ibá hoódde 21,000 banaiyum, aññí hoóidde 40,000 banao. Ar gún extra rakíyum. Thiañ bajet diyú de aññí. Unsifarañor hálitta hoódde íte bajet 10 lak, 10 lak engori engori súrai súrai loi giyé yó. Buijjó né? Tin dak súrai loi giyé. Yá baade fuaindólla abar loi zaite 5 lak thiañ CNC bára loi, BDR hóssa loi, en ten ikká loi giyé. Ta aññí taráre héinla bálai gorí baade aziya tará aññí e bifotor modé añáre maijjé. Te itará Ruáingalla ham goríbo de yián ki, Ruáinga koumottún e ziníccán buzá foribó de, ARSU hoódde híba koumor ducmon de yián. ARSU hoódde híbaye koumoré hótom goríbo de yián. ARSU hoódde híbaye koumor maiyafuainó nuksan goríbo, koumor doulotó nuksan goríbo. Yá ki faida óiye? Añára ze ziníccún faiyí, ze ziníccún failam, gonimot, ín loi añára aikká foijjonto lorai goillé, ín Allar kosóm, tuáñra biccác zodi no zó óile tuáñrattú giya óibo, guná óibo. Kiyá? Aikká foijjonto añára lorai gorí gilé añárar lari dó no faitto. Hédun gonimot. Ín dekíle taajub ó, guñça 400-500 maincé guñça 2 din 2 rait áñçai dúdda céc gorí no fari. Héndilla jinícoré nuksan gorí félaiyé dé, aijja Mog bagir átot foóñsai diyé dé, íba óilde ARSU. ARSU ye goijjé dé iín. Honókiye no. SMG r baháduri deháiye dé, hoggúa SMG asé, iínor baháduri deháiye dé. E ARSU r doiyus ókkole añáráre. Buijjó né? Añárar ká mara forer, añáráttu uggúa thiañ táile añára taráre galottú niyalaiyóre taráre hábai, hábai dé yíanor notija aijja añárar fuaindóre mari mari fotór modé félai aijjé ítara. Moraré lati maijjé dé ARSU r fuainde. Iínor bisar hone goríbo? Moraré lati mare né? Moraré bok bok lati mare dé. ARSU r fuainde maijjé dé añáráre. Toi zatire jiníccán buzái, zatittún húciyar óibolla. Aññí toó riyésot así, añár gán Allah asé, Allah iyé asé, añár sombifotor mosola Allah hól goríbo, Allah añáre basaibó. Bad baki gán zatire hoói donor gán aññí hoói di, tuáñra zano, yián honó fúnta hotá hoóidde no tuáñra. Laráir gulir abas loi zedún guli maijjí, becbák añára maijjí dé. Iín añárár guli. Iín añárár fuainde bicí baádurir sáñte larái goijjé. ARSU ye larái goittó gole dé no, thác thúc goríyore hoggúa bidiyó gorí kissú sañdabazi, tarár kissú munafek ókkol Saudi Arobor modé asé. Sañdabazi gorí éçe toó dheli goór gorí háa fore, tóile ela fathilla thiañ tulíle kintu bák zuk goríyore théngore thúl di bála bála háiyore giya goríbo, bála bála kut findíbo, thai findíbo. E munafek ókkol híin híinor dára iín góthona óiye dé. Kintu añárár hátiyari nuksani gorí no fare, añárár ziín accíl iín nuksan gorí no fare. Añára gonimot ziín faile iín nuksan gorí faijjé, Mog bagir átot loi za, di féla bai faijjé, íba óilde ARSU. Íba ARSU ye añára zodi cókticali óile ARSU ttú gulam bana foribó héndilla mone goijjé dé. Munafek ókkolor munafek bafa. Kintu añár nozdikor modé bukot bazaiyóre báiye báiye beggúne miliyóre Arkanor ham gorón. E zagar modé ARSU ye ulla bábiyóre dé asé añáráre, tákele tarár toó reduce yián. Ar uggúa fathi uiththó no don. Yar age hoó fathire ítara maijjé. Abastá só. ARSU ye Allahu Akbar hoóde tará mujahed hoiyóre lokob dibo. Allahu Akbar hoói hoói maijjé dé añárár fuaindóre. Allahu Akbar íba halla hoó foré, íba hon thaimor modé hoó foré. Aziya añáráre maribár cómot aññí uggúa kolma foijjí dé musolman, aziya aññí uggúa zati óiye baade, aññí zatilla ham gorí, din Islamolla ham gorí. Arkanor modé kiyamot foijjonto Islami zará ebadot goróiya, Islam dormo manoiya, Islam kiyamot foijjonto kayem táke fán. Yiánolla aññí jihadore aññí cúru goijjí dé mosolar modé añáre maribólla Allahu Akbar hoó foré niki ARSU ttú, ARSU r fuaindóttu, háiwanor fuaindóttu, ARSU ttú ettór kapasiti óiye, Ruáingga koumottún eilla goríyore fuain biyai biyaiyore ARSU re di diyore añára Ruáinggare maribólla diya foribó niki? Ruáingga koume iín niki faiyé dé? Toi arekkán murubbi ókkolóre añárar ARU asé, Daktor Bokaruddin sáfor, éilla Daktor Yunus sáf tará asé, aró éilla lidar ókkol asé. Añárar lidar ókkolóre aros gorí de Bangladec BGB ede asé, Mog bagire dairek garí loi aibólla, aiyóre añáráre maribólla cúzuk der. Onorá bodhar gán kiliyar gorí do. Bodhar gán zodi kiliyar gorí do dóile Mog bagi añáráre lari no faribó. Bormar hókumote lari no faribó, incállah. Añáráre Bangladecóre fáñçottú maille añára norom ói zaigói de. Te añáráre ekkána gorí onorá e jiníccán kiliyar gorí do.